Voilà, je voudrais ouvrir avec vous dans l'évangile de Jean, chapitre 5, le verset 1er. يوحنا 5 تصدر تمزواروث. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. ومن بعد نشتكي في اللد يوتن تمارا نوث إسرائيل يسوع المسيح يولي غار يورشليم. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. ذينا ذي يورشليم زات نتبورثني نزمرن ثلا يوث نتمثا يتسمان ستافرانيث بيت سيدا يكسان 5 ثبورا. Sous ces portiques étaient couchés en grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau, car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. ذي 5 متقنني زات نتبوراني لان قيم تصن اطاس نيموضان اطاس نيموضان وكذا يدرغلن وكذا يصحضولن وكذا لان دنا يفوين شغل لي باراليتيك ولان تصراجون يوكن ذنبولن ومني نتمذني. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. خاطر يون الملك يتصبود كان مرة أروم كانني يوكن أذي السنبيول أمانني. Et celui qui descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que fût sa maladie. وين راه يصب ذم زوارو ومن بعد من ميكس باول الملكني أمانني وين أذي يحلو أكنيس يهوا إلا لهلاكيس. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. هنا إلا يون ومضين 38 سنة متيهلك. Et Jésus, l'ayant vu couché, sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, lui dit « Veux-tu être guéri ?» يسوع المسيح مثل دولا يتص يزرع بلي انت يهلك شحال يجي الناس تفغيض يوكلنا تحلوض. Et le malade lui répondit « Mais Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. » الناس سيدي ورسا ولا ديون اللي يذكرنا على ومنكي مايلين رمبولن مايل اثنين الملك. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit aussitôt Jésus, prends ton lit. Aussitôt, cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Voilà l'histoire d'un homme qui était malade depuis 38 ans. C'est un homme qui est solitaire. Il n'a plus d'amis. Il est abandonné. Il dira que quand l'eau est agitée, il n'y a personne pour l'amener dans l'eau. Quand Jésus lui dit « Veux-tu être guéri ?» il va dire « Mais j'ai personne pour s'occuper de moi. » C'est un homme qui est devenu amer dans la vie. En fait, il est toujours le dernier. Il y a des gens comme ça dans la vie. Ils ont toujours le sentiment d'être les derniers. Et parfois cela crée de gros problèmes. De l'amertume et de la jalousie. Cet homme était vraiment désespéré. Et en même temps, il était résigné. En fait, il était là au bord de la piscine, mais il n'attendait plus rien. Il n'y avait plus d'espoir pour lui. Tout était fini pour lui. Résigné. Simplement là au bord de la piscine, parce que c'était son habitude. Mais voilà que tout va changer. Et tout va changer quand Jésus va arriver. Et ça, c'est merveilleux. Quand Jésus vient, tout change dans notre vie. Amen. Il est vraiment merveilleux. Et donc Jésus va lui dire, lève-toi, prends ton lit et marche. Et l'homme va se lever guéri et va repartir chez lui.
رقزني اديكر يحلى ودي راس ادي غالس خميس Et là, les problèmes vont commencer à venir pour Jésus. اذن وقولون اذفذون يسوع المسيح Parce que les gens religieux, les scribes, les pharisiens, خاطر إذا ديانيا إلى دينا لو كذا يتسارون ثيرا ذي فاريزيانيا ديانيا vont commencer à interpeller Jésus. أذفدون أصهدرن يسوع المسيح Et ils vont lui dire, mais de quel droit tu fais ça? ذا شنو الحق كيف كان يوكل تخدم هذا نشتاقين Ils vont s'adresser au malade qui a été guéri. سنين وما يظنين قحلان Et ils vont dire, mais c'est qui t'a guéri? سنين أنوا كيسحلان C'est qui ce gars-là? أنوا ثم ذانكي Mais qui lui a permis de faire ça? أنوا كيف كان تسريح وكان يخدم نشتاقين Par quelle autorité il fait cela? واش انت الزمار تخدم نشتاقين Donc ils interpellent Jésus. شغل ما كنين شغل تلومون يسوع المسيح Et ce matin, le but du message que je voudrais partager avec vous, الساكين يسوي بين فغير اتفرقوا وكيذون c'est de voir quelles sont les bases انوالي ذا شو اذا الساس sur lesquelles nous pouvons nous appuyer سوا شو فشو نزمر ان نفد pour voir Dieu nous bénir. يمكن انوالي ربي يفركنا De quel droit pouvons-nous nous attendre à ce que Jésus nous bénisse? شعور انسان الدروا يمكن ان ارجو يسوع المسيح اغيفارك Il y a quelque chose d'extraordinaire dans la Bible. إلا وين يفزن ذي جوان ثيري قدس Un thème que j'estime être merveilleux. الحاجة شغل تولي ما كان يفاز On appelle ça l'adoption. أين أمي قارن تصرف كاع Est-ce que vous savez ce que c'est que l'adoption? اتصرف بيض مع ناس ميلي ونو يسارا الوالدين ينس ومن بعد هذه لي وين اتيا وين يوكنت يا ربي Ok, on va y venir un petit peu. صارت Et voilà, je voudrais parler de l'adoption parce que صارت تبني c'est un thème béni dans la Bible. ايجي نولي ذاين يتوفركين يكسان ازاليس مع امكانيس القوان ربي Peut-être certains d'entre vous ou certaines d'entre vous, زعما حال كلا قوان vous vous dites, mais que puis-je encore espérer dans ma vie? قرناس ذا شو رسير ما ذا انتوران كيدي هودرتيو Qu'est-ce que je peux encore attendre de bon? ذا شو يزمر ادرجو يلهان De quel droit, encore une fois, est-ce que je peux demander à Jésus de faire quelque chose pour moi? ذا شو الحق ذا شو يفكان الحق يوكن اصل الفغ يسوع المسيح يوكن يخدم الحاجه Dans l'épître de Paul aux Éphésiens, ذي الثفرات نبولوس يواتي فاسوس au chapitre 1er, ذا يخفى مزوارو je lis simplement quelques versets ici. ادغرا كران تصدارين داكي On va lire au verset 3. Béni soit Dieu, ثلاثه هذه تفارك يلو سيدي ربي le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, هذا فاث نسيدنا يسوع المسيح qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles يغيفور كانت من كل الصنف للبركه ذي الروح dans les lieux célestes en Christ. مكوان الايا ذي يسوع المسيح En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde ذيكس ربي يختارنا وقبل ادخلق الدنيا pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. يمكن ان لي ذي قدسن ولاش هنا ديكسن الحاجه غير ثمينس Et il nous a prédestinés يهجينا dans son amour ذي الحملينس à être ses enfants d'adoption. وكنا لي ذراويس اراي وين وكنا دي ربي ذي يسوع المسيح Il nous a prédestinés, يختارنا ça veut dire qu'il nous a choisis d'avance, يختارنا دي تزوره c'est sa décision, تساكي القرار يتفننسا pour nous adopter. يمكن غير ربي Et le mot grec qui est traduit en français par adoption, اولا كي قلنا دي تغريقيت دي تورانا ارثروميت دي قارن ادوبسيون مع ناس ربي تبانيس تعرفت c'est un mot qui signifie donner la place d'un fils. اي كي زين دي قلنا المعناس اتفكر امكان ومميث Waouh! Adoption, donner la place d'un fils ou d'une fille. ادوبسيون يجي اتفكر امكان ومميث نيلي Quand la Bible nous parle de la nouvelle naissance, ملا دي ما تهضر هو نسيد ربي غفلالي تشديت elle nous parle de la relation qui est rétablie avec Dieu. يهضر في العلاقه يديوغالن كرانا وكسيد ربي Et c'est merveilleux. ذين يفزن Est-ce que vous êtes rétabli dans votre relation avec Dieu? اسكو ساكي ثقال العلاقه نون ثلها وكذا ربي Merci Seigneur. صحيتي سيدي ربي
Mais quand la Bible parle d'adoption, مايلين اول نربي يهضر في الطرف كايا elle va plus loin que simplement la relation rétablie. فلحو سادا اكين افين دي قارنا في العلاقه ديال التجديد. L'adoption parle de notre position de fils ou de fille. الطرف كايا يهضر افهم كان انطف ذي مثل ينس ذي مثل سيدي ربي. L'adoption dans la Bible, l'adoption الطرف كايا نقوى نربي. ce n'est pas la kafala. ماشي الكفاله. C'est pas la même chose du tout. ماشي كيف. La kafala permet à une famille de recueillir un enfant naturel. الكفاله يجي تسمي حيت وشولت يوكن اداوين يون على الخميس. Mais cet enfant-là n'aura jamais les mêmes droits d'héritage qu'un enfant légitime. المعنى وين داوين وتسارى الحق اما كنا رايسون الحق ام ميث برغازني تمطوثني. L'adoption nous rétablit dans notre position de fils et de filles. فريغون دينا بليك لادوبسيون يجي اربي كي فغان اشافا يجي دي شوفا ربي يجي ذين يغيتران مكان نتيذس نوم ميث نصح. Je ne sais pas si c'est vrai, je pense que ça doit l'être à peu près. J'ai des statistiques يزمر حال بون مي لا صح مي يزمر حال اللي غادي شافين على واش تاكي مي لا تصل لي زيتود كي تخدمان qui datent depuis 2009 en Algérie. يقلان سي سكواس 2009. Ce sont les statistiques officielles qui disent qu'en Algérie, il y aurait 3000 en 2009, il y aurait 3000 enfants qui sont nés hors mariage en Algérie. يقارن باللي لان 3000 نوراش يديروا لنا فران العلاقه الزواج. Les ONG disent qu'il y en aurait plus de 7000. لي اون جي بون لي اسوسياسيون سيفرانيين قارن باللي لا تكثر من 7000 نوراش يديروا لنا كاكي. Cela veut dire qu'il y a des milliers d'enfants qui naissent en Algérie chaque année. مع ناس لان الالوف نوراش حداين يتسالن دي الجزائر من كل سكواس Hors mariage, فران نزواج. que deviennent ces enfants? ذا شو توغا نوراش كي La majeure partie d'entre eux, pour ne pas dire la presque totalité, طاس جارسن ما نقارن اوركلي ne connaîtront jamais la possibilité d'être élevés comme des fils et des filles légitimes. وتسونا راه المزيكين وكنا تصربين اماكن ذي مثل الصح ذي واش ولين نسن. Ils vont naître et ils vont grandir ادلالا وذي مغورن avec une vie qui n'est pas vraiment une vie. ستودرت ولا لا تودرت. Et peut-être qu'il y en a parmi vous qui êtes dans cette situation. زعما حال في المثل لون لان وكذا لان ديال الحاله يجي. Et j'aimerais simplement vous dire ce matin de tout mon cœur فريغون دينا تصبح اذا كي نسوليو que Dieu n'est pas seulement un Dieu qui nous donne une nouvelle naissance, ربي ماشي ربي كان وندي تاكن تودر تشضيط ناضل ثلاث تشضيط. mais c'est un Dieu qui nous adopte. لما نظر ربي يتوينا على الغرس يترى ياخذ الروس. Oui. يد كان Merci, j'ai un acteur super. فوالا ساريون لاكتور يفاز. Comment tu t'appelles? Ryan. ريان لاكتور ريان ساكي. Super, Ryan. Voilà, je voudrais vous faire un petit sketch فريغون دخل معاك يوث يون سكتش qui va illustrer un peu le principe de l'adoption biblique. شغل اماكن هكدي غادي في جنن غادي سناثن ذا شو البرانسيب نعم كادي امشي شو المعنى نربي كي على حساب نبوا نربي. Voilà, à l'époque de Jésus, ذي الوقت يسوع المسيح l'adoption était déjà quelque chose de connu dans le monde romain et grec. ذين يتوسنن غير رومانيين ذي روميين وكذا ذي عراقيين. Mais chez les Romains en particulier, l'adoption pouvait s'appliquer à des enfants de tout âge. Pas seulement des enfants, des gens de tout âge. Ça pouvait être des garçons, ça pouvait être des filles, des jeunes hommes ou des jeunes femmes, des gens... Dans donc la juridiction romaine,
دونك القانون الوطن الرومان il y avait une cérémonie lors de l'adoption. إلا ثلاثة تمارا ذي الوقت نيغ قندا يون أديوين يون يوكنا ثي ربي ثي دميس. Et l'objectif de cette cérémonie, إسوين تمارا نيغ نتمليلي نيغ. c'était de faire comprendre que la personne qui était adoptée وكن أدفقنن وتفهمن بلي على وينا رايوي إني وكنا ثرا دميسن نادي ليسن. était transférée d'une autorité à une autre autorité. سودمت جيون الحكم النظام. En général, la personne qui était adoptée لا في الدنيا وينا راي تصرف بنا كني هناك شمنا كني ذي تصرف كني. Cette personne renonçait à la célébration des divinités de la famille à laquelle il appartenait avant. شغل ما كني يتشجع شغل احفل لا دذني قندان ثلاث واش قلتني يستقدمت. Et il se vouait au culte de la nouvelle famille dans laquelle il entrait. ويختم قلنا ذي لا داز قوين واش تسمنن واش قلتني عندك تجديد عند هذا يخشم. Et puis ce qui était merveilleux, c'est que la personne adoptée, tout son passé était effacé. Quelle qu'était sa vie avant, si c'était une bonne personne ou une mauvaise personne, tout son passé était effacé. Il entrait dans une nouvelle famille et il emportait le nom. Et puis il y avait tous les avantages de la nouvelle famille. Souvent il y avait un échange d'argent entre les deux familles, celle qui adoptait et l'autre qui vendait. شحال تيكال تيلي اماكن الغرامه سي صور ديين قالت واش ولت ني راه يفكن ام ميثني هو كذا راه تياوي. Voilà, alors comment ça se passe un petit peu pour nous? Ce matin, on va faire une petite scène de théâtre là. Qui va illustrer ce principe de l'adoption. Voilà, il me manque des acteurs, mais on va faire comme s'ils étaient là. Donc à ma droite, il y a la famille A. À ma gauche, il y a la famille B. La famille A, c'est la famille des ténèbres. C'est une famille sombre. C'est pas facile de vivre dans cette famille. Le père dans cette famille, c'est le diable. Et dès que l'enfant est né dans la famille, il s'est tout de suite passé quelque chose de malsain. À peine, même quand l'enfant était seulement dans le ventre de la maman, dans cette famille, même dans le ventre de la maman, l'enfant commençait déjà à être mal. Oh, cet enfant-là, on va avoir que des problèmes avec lui. Comment est-ce qu'on va pouvoir l'élever? On ne l'attendait pas. On ne l'a pas désiré. Il n'était pas encore né que déjà, il y avait ces choses-là. Ah, c'est la famille des ténèbres. Ça commence mal. C'est déjà un enfant qui sent qu'il est pas aimé. C'est pas le cas de Ryan, hein? Où sont son papa et sa maman? Est-ce qu'ils sont là? Non, ils ne sont pas là. Il y a sa grand-mère et... Ok. Ouais,
Mais voilà, dans cette famille, c'est comme ça que ça se passe. دي تواشل تاكي اكاكي يضروا Et au fur et à mesure où les années passent, سكوت تعدين سكواسن la vie est de plus en plus malheureuse. تودر شغل ما كنتكمل De plus en plus de difficultés. مشما اروين نديري تيواش مشما Pas de liberté, ولا شاتي للي de l'oppression. حاله الحرص On le méprise. شغل ما كنحقريت Il grandit. تيمغور Il nous dit t'es bon à rien. نلقى راسو السلاح ذا واش ما Il est insulté. يتورقام Et le papa dans cette maison, يا بابا تكخوا مني il est toujours en colère. شغل ديما يزاف Il est toujours de mauvaise humeur. ديما وتيلا راه كنيلاخ Et petit à petit, il transmet ce qu'il est. شويه شويه يتاك عينك الا ندكس Il transmet sa mauvaise humeur. يتاكاس عينك اللي سوايش تحلفو Il transmet la colère. يتاكاس زاف الناس Et l'enfant grandit comme ça dans cette famille. لوفاني يتيمغوا راه كيدير واشولتني Il est malheureux. ديما يحزن Il faut que tu sois malheureux. كتحسن الريال Juste pour la scène. صورة كان Il est malheureux. شغل ما كان يحزن Il regarde les autres enfants autour de lui. يسمقوا لي راش نظن عايز دي دورا Il dit les autres enfants, ils sont heureux. Moi, je suis malheureux chez moi. يقارس بليك راش نظن فرحنا كلين كاينين فرح غارة Et puis on commence à mettre sur lui le poids de la culpabilité. ومن بعد نبداو نسرسو يفلاس ازاكلو نلومو Comme s'il n'y en avait pas assez, on continue à l'attacher. شغل ما كان يخوص نتكمل نشديت Il va être lié de plus en plus. ومن بعد نشدي كثر وكثر Son caractère, sa personnalité, الطبيعه ينس لا tout est imprégné de cette famille. كل شيء ما كدي عيني لا نبدي واشولتني غادي يروح على الغرس Et puis comme si c'était pas suffisant, شغل ما كاينين اشتاقين دروس il commence à y avoir la honte aussi sur lui. غادي يبداو غادي يستحي غادي يسوى الحياه اللي هو دارتي Parce qu'il se dit, moi je serai jamais un enfant comme les autres. خاطر يقراص بلي كي كيتسوى زعما غادي ليا نوفانا من Et كمويا pourquoi mon père est si mauvais? اشو غرفه فان يديري تكاكي Les autres enfants, ils me disent, oh, chez toi, c'est terrible. راش نقرنيت بلي كخا من وين شويه كان Donc il grandit comme cela avec la culpabilité, avec la honte, يتشي كاكي شغل ما كنسلمو avec le sentiment d'être mal aimé. سحلفو بلي تحمل راه Et puis en plus de ça, comme il ne va pas à l'école, يمين نتا الحاله على كل eh bien il se demande un petit peu quel va être son avenir. قراص امكاناتي لي تدرتي ومن بعد En fait, il n'y a pas trop d'espoir pour lui. وساغره سيرم وساغره سيرم Il voit plus rien. ويتولى شما Qu'est-ce que va être ma vie? ذا شو غادي لي تدرتي Qu'est-ce que je vais faire plus tard? ذا شرا دوالا ذا شرا يوغالا Je vais être un mendiant. هذه لي غادوين يتمثرن C'est comme s'il n'y a pas d'avenir pour lui. ويساروك لافنير ويساروك سير مارزداس Ça, c'est la première famille. تاكي انت واش تمزوروث Et puis en grandissant, il y a d'autres choses qui s'ajoutent encore. ومن بعد ما يتسمعوا لنا الامور نظام ديالنا على الغرس Petit à petit, il est de plus en plus lié. سكود الحارس ذات سكود اماكن يتوارز دي هودارتينس Il se sent rejeté, حلفا تحلفوا من اماكن وياض تعزلنت mal aimé. وتحملنا راه Puis il commence à y avoir des problèmes de santé, la maladie vient. يبدو يتسونغور دي صحينس يبدا يهلك Peut-être parce qu'on ne l'a pas bien soigné. يزما حال باسكو ظنصوانيا On s'est pas occupé de lui. ونفدها فلاس La maladie est là. ومن بعد يبض الهلاك Et puis en grandissant, il commence à y avoir de la haine, de la violence. ومن بعد ما راه يمغور غادي يبدو هذه اشهر ذي الكره هذه اشهر ذي العنف Dans cette famille, l'ambiance est tellement malsaine واخا منين شغل اماكن الحاله شويه كان que celles et ceux qui y grandissent ايوا كذا تنرنين انت كذا تنرنين دينا prennent souvent un mauvais chemin, الحون قفريد يشمثن commencent à avoir de mauvaises fréquentations. تدون ذو كذا ونلهارا ذو كذا مصلحه Et les fréquentations commencent à l'amener à boire. وكذا نيون كذا تدون يتسوي وكنا ديوالي Et là, ce sont des véritables chaînes qu'il y a sur lui. باللي يتوارزكني لا ما كنتسلسلك لا Problème d'alcool, يسا وغور يسكر des chaînes toujours plus grosses. لي شان داغن زور نكثر La délinquance, شو ما كاين يتفرا فريد
Peut-être, il est jeune, peut-être des problèmes d'immoralité, يزمر حال يكتشم La drogue. يشمثن أما لا دروغ le sexe, الأمور de النظام plus en plus. سكود شما شما سما سمال Et هرسد puis le pire de tout, إيه أين يغلفنو كان يشتاقين c'est qu'il a le sentiment, tu vas la tenir par ta main, سكي تحلفو داخليس il tient la dernière corde là dans sa main. أما كنين يطفى أمر كي نقالو ديك فوسيس Il en est arrivé à la conclusion que tout ce qu'il vit, ça fait partie de sa vie. يتفقد أروح مما كاين غندي سيقار أي نوك يتيذير ذاين إقلان دي ثلاثين Quand on est dans cette famille, بايلين راني اللي شولتني on finit par se dire, ben c'est comme ça, نقراس بليك أكي قيث لا قلا الحال j'y peux rien, وزميرا خماش ما on peut rien faire, c'est ma vie. وزميرا خماش ما تاكي تودرتي وكي قلا قضي ديالها Quand des amis viennent lui dire, tu sais, ça pourrait être mieux pour toi. ما ضحني من دوكان السنين زمرتي شرا يفبك تي شرا كان Non, non, lui, il se dit, ça peut pas être mieux que pour moi, c'est comme ça. انت قراسن زميرا ديال شرا يفبك كي قلا قضي ديالها C'est une vie triste. تودرت يحزنن Vous aimeriez être dans une famille comme ça? تبغى ما تيليم دي تواشولتي شفان تواشولتك Difficile, pas d'avenir. وار ولاش سيرم ولاش تاكارا Le père dans cette famille transmet ce qu'il est. دي تواشولتك هذا فاث يتك اين يلا Et puis on peut pas sortir de cette famille. وزميرا نتنفس Il تواشولتك n'y a pas moyen. ولاش تاويل Le père a une emprise. هذا فاثني ان شاء الله ما كان السلطان يطف يشد الدنيا Quand l'enfant de cette famille ما يلين كششني دي تواشولتني veut s'échapper, هذه يبغوا غادي يرون quand il fait des efforts pour devenir différent, ما ياخذ من مجهودي سوى كان غادي يخالف tout de suite le père est là et maintient son emprise. دينا كان ديروح فاسني غادي يطف غادي يشود Non, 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 tu sortiras pas. عشان يخاطي وصفت Tu فضاله restes là. غتقيم الدام Ça sera toujours comme ça pour toi. اتيلي ديما كاكي وتفدل ترى Pendant ce temps-là, à côté, il y a la famille B. دي الوقت ني دي سنين ازلماض يلا ثلاث وشولت بي تسنات C'est une famille merveilleuse. تا وشولت يفزن C'est la famille de la lumière. تا وشولت انتفاث C'est la famille de Jésus. تا وشولت يسوع المسيح On y est bien, لا تيديرنا كني لا dans la joie, ذي الفرح dans la liberté, ذي ثللي dans la paix. ذي ثلهنا Mais c'est impossible de cette famille-là de passer à l'autre famille. ثم انا ذي المحال يوكل ادفاصي توشولت كي توشولت كي نظن Parce que le papa le tient. خاطر بابا ثني يطفيث Et il a l'autorité. هي انا يسان الحكم Alors il dit non, tu vois, cette famille, l'autre là, tu n'iras jamais. اي قراص بلي هو توشولت كي جامع تروح غورس Mais il y a une nouvelle extraordinaire. لما انا الى الاخبار يسفرح La Bible nous dit que Jésus est venu. هو نسيت ربي يقراك بليك يسوع المسيح يروح Et il a rendu possible ce qui était impossible. ويرى عينك نيلاند المحال يراث يردانك زمان دي هرو Je lis dans l'épître aux Colossiens, انغار ديك كتاب ناس كولوس juste deux versets, les versets 14 et 15. دقي خف تصدر تيس 15 Où il est dit, il a effacé l'acte قلت يقار يصفض عين يتواجردن ميالينو dont les ordonnances nous condamnaient قلت الامور ني حكمن فلنا et qui subsistait contre nous. يقلان سنيقنا Il l'a détruit en le clouant sur la croix. يهدثن مثل السمارة في الصليب Il a dépouillé les dominations, يكسس تزمرت الارواح les autorités, وين الى نوك سنيق en les livrant publiquement en spectacle sur la croix. ويفضحثن اللي في ريبوبليك يسال حسن زاد اللوم ويفضحثن وميكسر الفلسن الصليب Ce merveilleux Jésus يسوع المسيح كي يفزن est venu. يروح Il a livré sa vie sur la croix. كان ثلاثيسها في الصليب Il a payé la rançon يخلص
السما إلا قن qu'il fallait payer pour obtenir la liberté. يبي الحال إوا كان عن سون ثيلي Parce que lui, dans la famille B, là, خاطر نتا دي واش دا كيدي السنات quand il voit les malheureux de l'autre famille, ما اللي غير يولي وكذا يتوحزن دي واش النظام il a son cœur qui saigne. وليس أباك نجرح داخليس Et il dit, j'aimerais tellement l'amener dans ma famille. يقراص بليك شحال بغي غادي داوي غير واش ولتيو Il essaye de l'attirer. يتعرض وكنا يدي يجفذ Mais encore une fois, le père de l'autre famille وما انا غادي قلت النظام ما فاتني واش ولتني dit, non, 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 tu ne l'auras pas. خاطي وتتساوي دارا Il est à moi. ذيلاو Il m'appartient. ذيلاو J'ai toute autorité sur lui. سير اوكل حكم فلاس الا كان فلاس Alors Jésus, de l'autre côté, يسوع المسيح سي ثمن النظن il dit, je vais payer le prix الناس ادخل صاغ السماء pour qu'il puisse venir dans ma famille. يوكن هذه زمير ادي روحها Et توشلتينو la Bible nous dit اوان ربي que يقرا le prix que Jésus va payer, السماء راه يخلص يسوع المسيح c'est le prix de sa vie. السماء انتو دارتي الناس Le prophète Ésaïe dira ceci, الفين إشايا ديني غنشتكي je lis simplement quelques versets que vous connaissez sûrement. أدغرا كان كتصدريني السنم Cependant, il a porté nos souffrances. إذا أنت يبين لا سوفرونسنا Il s'est chargé de nos douleurs. يبين الجرحنا Il était blessé pour nos péchés, يتوجرح في الجلد ذنوباتنا brisé pour nos iniquités. يتورز في الجلد نسياتنا Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. العقاب النية يغدي تاكل لهنا يغلي فلاس Et le Seigneur l'a frappé pour l'iniquité de nous tous. إلو سيدي ربي يوثيث في الجلد نسياتنا مرة Il a plu au Seigneur de le briser par la souffrance. هو يزدي يلو يوكنا يرز لا سوفرونس سل الجرح سل القرح Et après avoir livré sa vie en rançon pour le péché, ومن بعد مي كيف كان ثلاثيس يوكنا يخلص في الجلد ذنوباتنا il verra une grande postérité. هذه ولي أطاس ندريا La Bible nous dit qu'en Jésus, nous avons la rédemption. هو سيدي ربي يقارك ذي يسوع المسيح انسان لا ريدومبسيون جديدا Il a pardonné nos péchés يسمح ذنوباتنا parce qu'il est mort sur la croix. خاطر يموت في الصليب Il a obtenu l'autorisation, يتنفكاز الحق le droit الحق d'aller nous chercher يوكنا دي روح دياوين dans notre famille native. دي واشو نديد نلول Il a pris le droit de nous prendre. Il a obtenu le droit de nous prendre, يتنفكاز الحق يوكنا غادي دم de nous porter غياوين et puis de nous transporter dans l'autre famille. واخد دياوين عرفت واشو النظام Et non seulement il nous transporte dans l'autre famille, ماشي كان غادي دياوين عرفت واشو النظام la Bible dit qu'il nous transporte par des cordages d'amour. اولا سيدي ربي يقراك يتساوي مرار الحماله Mais il ne se contente pas de nous transporter dans sa famille. لو معنا وتغيمارا كان دينا Il va enlever tout ce qui pèse sur notre vie. هذه كسوك إزاقلوين يلانا في ذرتنا Il nous débarrasse de nos liens. أغي كس أين غيقيذن أين غيورزن Il va enlever les chaînes. هذه كس لسل Il a été oint pour guérir les cœurs brisés. يتوذهن إيوكن هذه واو. سحلو ولاون يلكنا Et puis non seulement il guérit les cœurs brisés, mais il a été oint également ماشي كان يسحلو ولاون يتوارزن يتواجرحن pour redonner la vue aux aveugles. معنا يروح يوكن أديري زرين إذا رغلن Pas seulement leur ouvrir les yeux, ماشي كان دي غالنسن mais leur donner un avenir. لو معنا أسنيفك أسيرم أسنيفك لافنير أسنيفك Il وسالي nous- ساذيين Il nous amène dans sa famille. أغدي وين عرفت واش ولتينس Et il nous dit, je connais les projets que j'ai pour toi. وسينين السنغ السويين إذا هيجار يختشيني Avant, dans l'autre famille, il n'y avait pas d'avenir pour toi. وقفل دي واش ولتيني كتم زورث وسالارا أسيرم Mais maintenant, dans ma famille, j'ai un avenir pour toi. ومعنا ذورا دي واش ولتينو سير أسيرم يختشيني Il y a de l'espérance pour toi. سير أسيرم J'ai des projets de bonheur pour toi. سير إسويين لهنا يختشيني Et puis, il va briser nos chaînes. هذه الرص سلسلة Libération de l'alcool, des vices ou des passions. غير ذي اللي انا فين انا نوكلين الشراب ذوين قيدن دي الدنيا Il nous rend entièrement libres. غير ذي اللي الكمال Il fait tomber toutes les chaînes. هذه السغلين اوركس لاسلي غيورسن Il redonne l'estime de soi.
غادي يفك أنا غالا نحمل Ah, إيماننا tu peux relever la tête. أني زمراد في السكر والنار Il enlève la honte. هذا يكس الحياة Il enlève tout ce qui causait la honte. هذا يكس أورك أين كنيدي إلا السباغ الحياة نيدي هو درتنا Tout ce qui pouvait être le résultat de notre ancienne vie. أين إلا نوكلين تاقرا نتو درتني ناطا قديمة Et des fois, ça tient bien. شحال دي قال دي فوا تطافون شتاقيا C'est Oui, pas tu toujours, fais ça, là. ça s'en va pas toujours tout de suite. أو الحالة كان دينا تتسويت ديال الوقت النيا Mais il le fait. لو معنى يخدميث Il casse tout. يترزو كلش Il enlève tous les liens. يتكس أورك اللي عينك نيا Il nous rend entièrement libres. يتريا ديال اللي ينسلك مال يسلك C'est un Dieu merveilleux. ضربي فزن Il- Il nous donne son pardon, il nous donne la guérison, يتكاد سمح صغورس ويتكاد حلو il nous rétablit. يتريا Et il dit maintenant, tu es mon fils. يقرا تورا شيني ذمي غيثلي Et si ça avait été une jeune fille, il aurait dit maintenant, tu es ma fille. كان تقشيش تسيني واو. يلي تورا Bien-aimé, si tu as été adopté par Jésus, اي معزوزون ما الا ساكين يربكي يسوع المسيح نفوغال دميس يسوع tu المسيح es son fils, sa fille. تلي ساكي ذا الصح دميس دياليس Il t'a adopté. يراك دميس Il nous libère de la vaine manière de vivre que nous avions héritée de nos pères. يكسانا سيديك لي تشميت يدن ورا صور إفافاتنا Il va même commencer à transformer le caractère. اللي يبدو اللي تبديل الطبيعة Il ne brise pas seulement nos liens physiques, وترزارا كان عين يورزن mais il transforme le caractère لو معنى يبدو يتبديل الطبيعة d'un jeune homme qui a grandi dans la timidité, la honte et la gêne. الجازني يدي تصوربان ذي الحياة ذوين نظني نديرين Il en fait maintenant un jeune homme qui est heureux, satisfait, fier. أدير أرجاز يفرحن D'un garçon qui était autrefois amer et brisé. D'un jeune homme qui était autrefois amer. أرجاز يقلن وقفل شوي تيدي ترزق Il y a quelques jours, ذكرى وسنة فير à la fin d'un culte chez nous, ميك الكولت غورنا je salue une famille, la maman et ses filles. سلمى في يوث ندوا شولتاكي أكني La jeune fille a يليس 18 ans. تقششتني الساعة 18 Et سنة puis en la saluant, من كيني ميت سلمى فلاس je lui dis tout doucement, ناس سلاق اللي مكان Dieu s'occupe de ton papa. ربي نتا أري يفدني فافام Et là, elle se met à pleurer. دينا تقششتني بذات تسرو Et lors d'une rencontre, quelques jours plus tard, ميد النجمة كان بوسان ومن بعد avec elle et sa maman, نتا دوك ديماس il m'explique un petit peu l'atmosphère de la famille. سفاميد أمك تيديرن داخل تواشوت Un papa يونو فافات qui lui-même a grandi نتا سيماني سي كرد dans une famille comme celle qu'il y avait là tout à l'heure, يكرد جيوز تواشوت نفاشوت نهضر avec un papa très dur, يونو فافات يوارن مليح très agressif, يكثن très méchant. يوارن Et le fils ressemble à son père. أميثني شغل ما كني يبيد يورث دوكا كنيسان فايسا فافاس Et il est comme ça chez lui dans sa maison. يوغال أكن يخدم فافاس زيك يخدم من تساد خميس Il a donné sa vie à Jésus, يفكث درتيس يسوع المسيح mais il n'a pas encore vraiment compris لما أنا مازال في مران كنيلا qu'il avait été adopté بلي يوغال الخليقة تجديد يوغال ذمي تجديد جديد et que Jésus veut changer son caractère. يسوع المسيح يبغى يبدل الطبيعة Mais l'atmosphère de cette famille الحالة توشول تنيا fait que les enfants qui grandissent dedans, دريين يكتاشين ils n'ont pas envie de rester. وفغينا نرقي من دينا On transmet ce qu'on est. شغل ما كني نتساك أين نلا Mais je répète, فغاز داودا quand nous venons à Jésus, que nous sommes adoptés par lui, ميلي غاد نروح على يسوع المسيح ونوغال دراويس il transforme notre caractère. يتبدل طبيعنا Amen. آمين. Voilà,
C'est que Voilà. quand Jésus nous transporte de notre vieille famille dans la nouvelle famille, يسوع المسيح غادي ياوي غادي واجد لنا تجديد il nous libère, comme on l'a vu. غادي يردي لي لكن يدنولا Et puis en plus de ça, il nous donne plein de cadeaux. يانا سنيك وانشتاكي يتسكاد Wow. عطاس La vie éternelle, تقدر ديما le pardon, السماح la guérison, الحلو la santé. الصحة Il nous comble de cadeaux. يتسكاد عطاس لي كادو عطاس نتوك شوي La paix, لهنا la joie, الفرح et puis tellement d'autres belles choses. اشحال الحوايج النظام Wow. De la sagesse, الكياسة un avenir, je l'ai dit tout à l'heure. السير مع الزداد Il nous fait le cadeau du Saint-Esprit. يفكر تكشي ان الروح القدس ارز ان الروح القدس C'est un cadeau. ذرز Le cadeau des dons spirituels, ارز ان تكشي وين دير الروح c'est pour toi. يكتشيني Wow, bien aimé, اي معزوزن tu es adopté. اسكي ثوار دميس Ces cadeaux sont pour toi. ارز كي يكتشيني اسا Et là, j'ai pas dit tout, hein. اسا ودني على كلش Il y en a plein d'autres. اطاس الحوايج نظن Alors, Ryan pourrait dire, mais de quel droit il me comble de cadeaux? رايان يزمر سيني اشو راه يدير كان شتاكو لي كادو نتوكشي وين براز Je mérite pas. وكلا الغرا J'ai rien fait pour obtenir ça. غاشما وكان طفا نشتاكي J'ai pas été un gentil garçon. واللي غرا ذوين داكشيش وحديق Mais le père de cette famille, المعنى افافاس انت واش قلتني c'est un bon père. لا افافاس العالي Oh, c'est un bon papa. افافاس العالي Il dit, moi je te bénis parce que je t'aime. قال فاركا ترحم لك Et tu es mon fils, ma fille. كشيني ذمي ديالي Vous avez vu que Ryan a accepté les cadeaux. ولا مريان يقفل ارزنا كيس اسفكيا Quelquefois, nous agissons différemment. شحال كان نكون ونخدم هكا Peut-être nous prenons le premier cadeau, le pardon de nos péchés, يزمر حال ندم ارزنا مزوارو نسمح من ذنوباتنا parce qu'on a compris que Jésus est mort sur la croix, son sang a été versé. خاطر نؤمن بلي يسوع المسيح يموت في الصليب اذا منيس نغلن Et puis les autres cadeaux, on lui dit, non, non, Seigneur, ça, c'est pas pour moi. رزن النظام خلاص لا سيدي اش تاكي بابا مشين كيني Tu sais de quelle famille je viens. تزري ثوا واش نسيت كيا Je mérite pas. يوكل الغرا Et on a le droit d'accepter ou de refuser. ساد الحق اتقبلوا نقبل ترى Ce que j'aimerais te dire, bien-aimés frères, sœurs, شوف راك ديني راك ما قلت ما c'est que comme enfant adopté, يكتشيني يلان ذميس ساكين كوان ذميس Tous دياليس les- يسوع المسيح tous les cadeaux sont pour toi. دوك شي ويناكي ارزنا كوكلي يكتشيني يكميني Excusez-moi, سمحتي tu serais bête de refuser. جي دايني الهنا تخدمض مالا ثوجا Dis à ton voisin, ne refuse pas les cadeaux. يناس الجاريك وتسوكارا ارزنا راك في سيدي ربي Ne refuse pas le cadeau. وتسوكارا ارزنا راك في سيدي ربي Mais pendant ce temps-là, de l'autre côté, هذه الوقت النية كيدي سنين نظام le papa de l'autre côté, là, أبا ثنية إلا دي واش النية نظام il n'a pas les mains dans la poche. Hein. ويسال غير فاسنيس داخل الجيب وتجاري فاسنيس داخل الجيب Il est là, il essaye de récupérer. إلا ذاكي ما يتعرض يوكنا ديال ميس Et il fait des efforts. يخدموك المجهوديس Et puis de temps en temps, il nous bouscule. شحال دي كان اللي تكيرا Et qu'est-ce qui se passe? هذا شو يقدرون En nous bousculant, les cadeaux tombent. ملاق دي ملاق دي غادي تكير اري راس كارز ني غلين J'ai fait connaissance il y a quelques jours avec une petite grand-mère كلب سنه كان ثفير Qui a- صنع يوث qui a près de 90 ans.
يسان 90 سنه ديال العمر. Elle a connu l'évangile juste après la guerre, dans les années 1948-9. سن الاخبار الخير مع يسوع المسيح ومن بعد جوست الكيرا كوسن 48. Et puis elle allait dans une petite église فلحوا غاريوث نت مسكيده jusqu'au jour où, en tant que jeune fille, elle a fait une bêtise. امي دي بليون نواس تقول دا تغلط دي هودر. Elle est tombée enceinte استاذيست avant d'être mariée. وقف لا تزوج. Et à partir de ce moment-là, سي الوقت ثاني dans l'église où elle était, دي ليغليز ني عندي ثلا les personnes ont commencé à la critiquer, à la juger. يمذن ني ثمث نيس سماتيني فدان سكريتيكينا هضرن فلاس وحكمن فلاس. Vous êtes étonnés, hein, توهمام parce que ça ne se fait pas chez vous. خاطر اشتكي ضرر غرون. Mais là-bas, ça se faisait. ما هذه الناس ذين يضرون. Et on a commencé à critiquer cette jeune fille-là. فدان راه هضرن في قشش تاكي. Quelle honte, quelle honte. الحشمات Tu as الحياه péché. الذنوب موكين. Tu n'es plus digne de venir. وتوك لا تشيلين. Ils ont même réussi à convaincre la maman de cette petite fille, de cette jeune fille du moins, توصلن يوكنا القنان يمس تقشش ثاني. qu'il fallait qu'elle aussi, elle rejette sa fille. بلي بيد الحال ولا نتا Et à, تغون زويليس. et à cause de cela, يا في الجلد مونش ثاني. cette jeune fille a passé des dizaines et des dizaines d'années sans ne plus jamais mettre les pieds à l'église. تقشش ثاني نساعد دان إيس كواسن ديس كواسن وتوغلا تكشمع l'église. Voyez-vous, le père de la famille, là, ولا بابا نتواشل ثاني. il essaiera toujours de vous faire perdre les cadeaux que vous avez reçus. هذه يعرض ديما كي كسنا كي يروحن يرزن ني يتفض صور. Il va essayer de vous les prendre. بابا فوسين. Il va essayer de les reprendre. هذه يعرض وكي ديكس. Il va essayer de te reprendre la paix هذه يعرض كي كس لهنا. en mettant des soucis sur ton cœur. ما يلين أراك ديال أوغورن أقلق ديال وذرتي. Il va essayer de te reprendre la joie هذه يعرض هذه الدم كي يكون الفرحي. en mettant des fardeaux qui vont t'écraser. ما إلا راك دير إذا قلوين راك يمحقن. Peut-être que tu as perdu le cadeau du zèle, زعما الحال ساكين يروحك ورزني الحراره. le cadeau de la flamme de Dieu, son onction sur toi. رزني نتمس نسيدي ربي. Simplement parce que peut-être une désobéissance est venue dans ta vie. زعما الحال الا يون الوقت درتي كون دان ثوضر وال. Tu as peut-être fait un choix à un moment donné qui n'était pas celui que Dieu voulait pour toi. تختار يهود درتي يون الوقت يون الاختيار لا لا على حسب نسيدي. Et puis à cause de cela, tu as perdu le cadeau de l'avenir qu'il traçait pour toi. في الجد واش تاكي ما كني يروحك ورزني انت قارنتو درتيك لافنيرينيك. Est-il possible qu'après avoir connu tant de plaisir, ce soit fini? اسكو زمرت غادي يضروا واش تاكي ومن بعد ميس واش تاكي كنا الفرح. Non, ça ne se termine pas comme cela. فريمون الدنيا وتكفر كاكي. Ce qu'il y a de merveilleux dans cette famille, اين لن يفاز دي واش تاكي. c'est que si nous tombons, ما الا نغلي il nous relève. نتاخد يرفع. Si nous péchons, ما الا نذنب il nous pardonne. اخي سمح. Si nous chutons ما الا نغلي et que nous nous blessons, ونجرح il nous soigne. اخي ذاوي. Et il continue à nous dire, ويتكمل قرار. tu es mon fils. خشيني ذمي ديالي. Tu continues à être mon fils, ma fille. مازالك ذمي ديالي. J'ai mis mon nom en toi. ريغ اسمي ذاك. Et il redonne, il ramasse. ودي بدون ايدي ذاك ديفك. 7 fois le juste tombe et il se relève. ميك سبيفر دان احقين يغلين ونسنكار. Est-ce que c'est pas un Dieu merveilleux? ماشي ضربي فاز الوكيل. Ça, c'est l'adoption. ها مين وكي ضربينا. Alors, je voudrais simplement terminer. فريغ هذيك فورس واش تاكي. Merci, Ryan. صحي ريان. Peut-être simplement terminer en faisant... En vous invitant à vous lever. Tiens, on va se lever ensemble. Peut-être que vous êtes là pour une des toutes premières fois ce matin. Et peut-être que vous auriez besoin de prendre une décision de changer de famille. Pour avoir une nouvelle identité. Si tu en as marre d'être dans la famille A,
ما إلا ثايض كشيني ثلاث تواشلت مزور ديك فاش نهضر et de refléter le caractère et la personne de celui qui était le père de cette famille. كشيني تشجع يمكن دي فاضيك طبيعه وفافات تواشلتني. Je sais que ce matin, Jésus voudrait t'appeler à lui. فغير بليك يسوع المسيح زرا بليك يسوع المسيح يفغى يمكن دي سيولا غرس. Et il veut te rappeler que simplement parce qu'il est mort pour toi sur la croix, يفغى كي سمكتي بلي خاطر كان يموت في الصليب في الجلتينيك. il veut te prendre de cette ancienne famille يفغى كي دم وكمدي دم سي تواشلت كي تقديمت. et il veut te transporter dans sa nouvelle famille. ويفغى كي دياوين تواشلتين Je 16. voudrais simplement, pendant que nous avons peut-être les yeux fermés, مي يكون جمع ان نون غلقنت. demander s'il y a quelqu'un ce matin فغير الظلفه ما الا يون داكي تسبحي ذاكي. qui voudrait simplement dire Seigneur Jésus, يكفانا ديني يسوع المسيح. je veux être un enfant adopté. فغير اديليغ ذميك راه ربي هذا. Prends-moi tel que je suis. فغير وكنا يدمض اكني اللي J'en ai marre de cette famille, de l'identité de cette famille qui est la mienne. ايغ ذك اسمك كي مزوارو ذي توشل تاكي مزواروث. Je suis fatigué, ايغ ma vie est brisée. تقدر ثيو تتورز. J'ai tellement envie de quelque chose de mieux. فغير اين يفزن اين يلهان. Et je sais que dans ta famille, c'est tellement mieux. زريغ بليك دي توشلتينيك يف توشل تاكي مزوارو. Seigneur Jésus, يسوع المسيح. merci d'avoir payé le prix صحي تمي تخلص السماع. qui te permet de me racheter. كيف كان تسريح يوكن يتشافاض. Tu as payé un si grand prix. تفكير السماع غليين. Merci de me transporter dans ta famille d'amour. صحيت امي دبويض فوشلتيكي شون الحمالة. Merci de briser mes chaînes. صحيت امي ترزيد سلاسلينو. Bien-aimé, c'est peut-être la prière que tu fais monter vers Dieu toi aussi ce matin. إذا حل ثكي تظلي ترزل ذاك الشيء اللي Merci d'enlever tous mes liens. صحيت امي تكسر اوكي شدان. Merci d'ouvrir mes yeux sur un avenir merveilleux. صحيت امي يدفكيض الدير النيو اف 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 درتاج ضيط يفزن. Merci pour la guérison صحيت اف حلو de mes maladies physiques, الجسينو. mais aussi de mes maladies intérieures. اف دغنا اف حلو اف الهلاكتي وندخل. Merci de me délivrer de la honte et de l'amertume. صحيت المي تسلكض سي الحياه ترزي. Oh, merci de me transporter dans cette nouvelle famille. صحيت امي كشيني ثبضيين توشل داكي تجديط. Merci de me donner un caractère différent. صحيت امي تفكيض طبيعه تجديط. Avant, je ressemblais à mon père. زيك اللي تمشي في غير فافا. J'aimerais ressembler à mon nouveau père maintenant. في غير شافي غير فافا جديد. Donne-moi un caractère comme le tien. فكيد الطبيعه ام طبيعينك. Transfère en moi ton caractère, فكيد السوق طبيعينك. doux et humble de cœur, ذا حنين. compatissant, lent à la colère, زوين يصبرون. riche en bonté. زاف. Seigneur, change-moi, شرب له يسوع. change-moi. يسوع فدليين. Oh, tu le fais. سيدي يدي Et je te تخدم. remercie ce matin وفغير كي ثاني مرت parce que tu l'accomplis pour moi. صحيت مي Je suis ton enfant. كيني ذميك. Tu m'as adopté dans ta famille. ترضي ذميك ديالك. Tu m'as donné un nouveau nom فكري يدي السما جديد. et j'ai part à tous tes biens. صحيت مي تفكر الهان صورك. Tout ce qui est à toi est à moi maintenant. صحيت سيدي مي ساكين كي دوريت وين لانك ذيلاك ذيلا وساكين. Non pas parce que je le mérite, ماشي خاطرك لا mais لا. parce que tu m'as adopté. ما انا خاطرك شيني ترضي. Merci Jésus. صحيت يسوع. Merci Jésus. صحيت يسوع. Oh, que ton nom soit béni. اسميك هذه تبارك. Et puis restons encore un dernier instant. Je voudrais simplement demander ce matin, est-ce qu'il y a des frères et sœurs ce matin qui ont perdu les cadeaux que Dieu leur a donnés?